Hei Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achhiar tu le remsang ralte Chief Minister Pulaldu amachuan tu na Mizoramin amamo amasa chu inkalpo na kong thazok le tamzok na yani ati Nimena Niti Ayog Governing Council thutkhom voi kwana Prime Minister Narendra Modi kai shwaina a New Delhi buat saya he thui soin Pulaldu amachuan tun den huna Mizoram chunga kong omza churam pom huap den hun ngai to in alaklem hle ani ati a Vikshit Bharat 2047 Mizorama a hlotlin theina tur thil pai mo sang sang athlen ngal bok Chief Minister Chuan Niti Ayogin State Institution for Transformation of Mizoram atana chanpuin apeka wangin lom thu soya Finance Commission somparok na hne na Mizoram amo zwal puyan thelu te chu Vikshit Bharat alotlin theina na thil poi mo tak tak te ani atia Zirna Risel na tui kolpetha siam chua finally in rail bon routling turlian thamdin konga indai lo na po alana sati soyin Mizoram me puizat ve ai tam khopuya cheng an ni a khopui fel file leilung chiana laka him state mason na bul thot de thei nei Mizoram hian amamo ani atia khopui le thing tlang mi puite lak lo in thlau lu tukti bonan te na thar tamjok siamani theinan te hand holding policy a sarkar chuan akal pui don thu soya hemi tan hian central sarkar hian abi ka tanpui na in Mizoram tanpui se andu hle ni ati Mizoram chuan state dangti ain mason akal pui tlai bik ti po soyin a omna akil khor wangin ni ten ko saksen so le mason na thona sen so po sang bi ka ni ati a heti chung hian midang ten hnunga kal reng ringot ero antum hau lo ti soyin sustainable development goals ti hlotlen na lama Mizoram kal chakdan hian state dangte phatura sarkar le mipui tomro zia atilangani ati Pulal do machuan India marchak state te hian leilung omdan wangte pason na ru rel lama an niam wangte in industry lian atlema sumnar an tlachambik ni na soya abi ka marchak state ten har sana an lo ma chon na tur zalen zo ka man thei tur sumle pai om thei se an tangkai pui hle ang atia Ministry tenin an sumro manachanga zaze la som marchak state tana an ro mandan chu inkai shwada mumal takdwani se sarkar lai puin noya company te po in corporate social responsibility sum zaze la som vel tal marchak state da mang thei se ti rotna athlen bokani Ministry of Home Affairs in Manipur chile chi inti boina awanga Mizoram sahim na zonga local data na bo fai pek tura ati chu boy pui me kani Home Secretary pu banal moina soidanin an sahim na zonga Mizoram ral tlan zong zong tan puina tur sarkar lai puya dilani lain tuna cheng mai bel chenga hu bo fai tan puina tur ro manchu Manipur tanga ron ral tlan tan bi ka Ministry of Home Affairs in aron ro manani Ministry of Food and Public Distribution tena chengwei bel chengaman bu fai pek tura rom man turin atia hei asan pa poisa sanction ngai lava an ngai thu Home Secretary chuan soin hemi tan hian Food Civil Supplies and Consumer Affairs Department ho tu te ne na boy pui chon zom turani atia a poisa fai ni lo abu fai ang zonga local turani awangin a phur dan tur le thil dang boy puya rom man siam ngai do ni na soi bokani Tut Naya Union Home Minister Amit Shah and Chief Minister Pulaldu omahne na ral tlanatan puinaron pek ani tur thua soi zulzuyin Ministry of Home Affairs Under Secretary Prem Prakash chuan July ni som pariat Khan Office Memorandum te chuakin Union Secretary Food and Public Distribution nena bu fai chengwei bel chengaman pechuak turin ria tirna ati chuaka a copy Mizoram Chief Secretary po aron thonani Puanto chinangin ni kumei ni thuma Manipur chile chi inti boina awanga Mizoram ron ran chia te chanpuin atan sarkar masa khan sarkar lai pia sumadil thina ni kumei ni somparuk khan khati lai Chief Minister Puzaram thangan chewei bel chenga adila ral tlanan punchak tak e mawangin me ni somni pathuma chewei bel cha somadil le a sarkar lai pui angoi nuwa tuna hian bu fayang zonga peturin ro mana siam anitani Tun naya Myanmar atagin ral tlan mi sang khan zanga thel Mizoram district panga anlo lo bela tun din huna Mizoram Myanmar ral tlan singthum sanga za somni panga anom mek sarkar ho tu te na changa thudon danin Myanmar ral tlan lo lu thar te champhai district an tam bera mi sang kha jani somkwa pathum lo lu bel nya chin chi ani champhai district chimlam is tuipu assembly bial chunga khotlang shwai tu te chuan voi khata tam tak
lut huk lovin an lo lut deuh reng nin an soya Chin state kho pui ha kha le than tlang bor vela Myanmar sipai le mi pui sipai in kana anasat le ta ka wanga ral tani lo pung le nia ngai ani Champhai district ba kai hian Longtlai district a Miza pariat an ran lo bela Siaha district a Somsari pasari Serchhip district a Sompali Aizawl district a mi pakhat lo bel anga chen che ani chuti zong chu Chanchinthar kan puan thei chu ani